نبدأ دونك بالكرياسيون دي تابل. دونك نشوفو هنايا في المنيو كرييه عندنا كرياسيون تابل. باش نبداو بالتابل الاولانيه كليون. دونك جو كليك فوالا عندنا التابل الاولانيه. دونك بار ديفو جينا اسمها تابل 1. Ensuite, je vais nommer les champs ou pour chaque champ, je vais choisir le type de données. Donc, on a par exemple le table client. Je vais le clé primaire Yacine client. Donc, je vais choisir type ou bien texte, numérique, date, heure monétaire. Il va qu'un indi, donc de l'argent. Numéro auto, il va qu'un le champ heavy, c'est l'incrémentation automatique. Voilà, donc plusieurs types. Donc, on est chez Nartar au numérique. Ensuite, chez notre nom, client, texte. Voilà, je m'en note aussi le prénom de type texte. Je m'en note mathalan téléphone. Donc téléphone c'est numérique. Et donc la structure générale de la table, elle est une chaîne, je vais faire les données. Donc la table est le lien client, je vais faire le clé primaire Yacine. Donc je vais faire création, je sélectionne donc le lien ou je clique sur clé primaire, je vais faire l'identifiant unique de cette table. Ensuite, ou bien normal renommé, voilà, il se fait normal enregistré. Bien sûr, mes tables ont été un client. Ok. Donc, je te donne le table client. Voilà, on dit table client de la même manière. L'exemple, donc, EVM, je suis comme le nom de création. Dans les tables voiture, donc on a بالنسبة voiture l'identifiant هو l'immatricule. Donc مش تكون تكست خاطر نجم نلقاو فيها des lettres et des chiffres. Voilà, ensuite نجم نحطو مثلا المارك الكولور اللي نحب انا. دونك في لي زانفورماسيون اللي نحب نحط عليهم الكل. دونك اهم حاجه هي اني انا نحط ليدنتيفيان نتاعي. دونك نحط الكلي بريمير ايماتريكول اي جو سوفغارد انجستري دونك فاتور. وعندي التابل اللي نمشي نسجل فيها دونك لي ريباراسيون اللي صاروا في الاجونس de réparation des voitures. Donc les amis, table Theta, Samira, réparation, voilà. Donc, on a le champ, le numéro, réparation, voilà, l'inhaben Samira, Ena. Donc, je vais choisir numéro auto. À chaque fois, donc, j'ai un client, je dis, de normal, Ena, réparation, je dis, c'est l'incrémentation. باش ما يبداش عندي دونك دو ريباراسيون عندهم نفس الكود. دونك هذيا تتسجل دون فاسون اوتوماتيك. تو نشوفو بعد كيف باش نسجلو لي دوني. باه نجم زيد نحط الدات ريباراسيون لي صارت فيها الريباراسيون. دونك هذيا دو تيب دات. ونجم نحط زيد دونك تيب مثلا نتاع البان اللي صارت. دونك ديسكريبسيون للبان. كيف ما نجم نحط البري ولا الفاكتور قد ايه فيها. دونك هذه نحطها دو تيب موني تير. فوالا به نسجل دونك التابل هذه ريباراسيون. اوكي دونك فوالا عندي لي 3 تابل. Ah, on a oublié déjà le clé primaire. J'ai le message HDR. Donc, j'annule. Je vais ajouter clé primaire. Et je vais sauvegarder. Donc, on a réparation.
Donc, شوفوا اللي لازم déjà obligatoire, c'est obligatoire, نو كل تابل عندها une clé primaire. توا باش نمشيو لليزون تاع لي تابل هذوما باش نعملو on va créer les relations. Donc, باش نمشيو هوني في outil de base données, on a les relations. Je vais ajouter les trois tables client, réparation et voiture. Beh. Donc j'ai une voiture deux fois. Donc c'est quoi la liaison? On a ma bien client ou voiture. Donc voilà, on a le numéro de client, les icônes. Maujoud fait table voiture, donc je vais l'ajouter. Code client. Ça m'a révélé donc clé étrangère, code client, hâtiné numérique. Voilà. Au bénéfice de la réparation en donc, ben, n'est-ce pas le table réparation, je sais les ans, ma bine, la voiture de réparation, donc j'ai besoin d'une conforme l'immatricule, fait le table HVA, donc je vais ajouter, donc ça met un autre numéro, immatricule, voilà. Je me note à des autres. Donc, on a l'immatricule compte de type texte, voilà. Donc, qui fait un sajel les tables, j'ai un sajel fait table voiture ou table réparation, bien sûr. Je te donne les relations, les mises à jour, les armes, voilà, il y a les codes clients, il y a les numéros du matricule. Donc, je vais faire la liaison. Donc, on a la liaison, ma bien les clients. Donc, je clique ici, je te donne la liaison, rater le code client, voilà, tu as les fenêtres réveillées. Donc, monsieur le client, le code client, donc c'est la même chose. On va appliquer l'intégrité référentielle. Yani, je n'aime pas la création de la relation 1 à plusieurs, 1 à l'infini, voilà. Les deux, on ne va pas les cocher. Je vais vous montrer l'utilité des deux champs après. Voilà, je vais faire crier. Ben, il y a un message d'erreur. Ma sakkartch li tabel hadouma lazemni nsakkarhom donc nsakkarhom lkol bach ma yخرج ليش الميساج هذاك donc je refais de nouveau voilà donc voilà on a la création aussi de bien sûr on a la création ta la relation ma bien du matricule ou nu immatricule donc règle on a appliquer l'intégrité et créer نتحصل على الشيما وعندي ليزون ما بين لي تابل نتاعي انا فوالا دونك سي كملت انا الكرياسيون تاع ستركتور جينيرال دونك المود هذي يتسمى مود كرياسيون دونك بار ديفو انا خدمت في المود كرياسيون ها المود في الافيشاج نلقاه هذي المود كرياسيون اون فوا كملت لا كرياسيون دي تابل لازمني نتعدى للمود في دو دوني دونك pour enregistrer des sauvegardes. Donc, on va tester les données. On va tester des données pour faire le test. Donc, on a traduit le mode feuille de données. Donc, je vais le client les informations. Voilà, c'est un enregistrement. Le client l'a dit. Par exemple, la voiture, c'est kif kif. Donc, on a tout à l'heure. Donc, Tunisie. Il y a 95, la marque. Donc, on a tout à l'heure. Fiat. La couleur, rouge. Et le code du client, bien sûr, les amis, on a tout à l'heure. Le code, on a. باش نحط انا معناها انرجسترمون واحد اخرى بيان سور نتعدى نعمل لي سيلول الكل اللي نحب عليهم نمشيو للريباراسيون دونك نشوف اذا تظهر لنا هوني نوف يعني باش نعمل انا اون نوفيل ولا انرجسترمون جديد دونك ما نعمرش الشون الاولاني نتعدى ديريكتومون للشون الثاني على خاطر الشون هذي تصيرو انكريمونتاسيون بار ديفو او بيان دونك في الدات نختار من الكالندريي اللي نحب عليها والا دونك نكتب مانويلمون نعمر لي شون
نتاعي انا الكل دونك اي حاجه فوالا بنيميرو دو ماتريكول بيان سور باش نحطو نيميرو الماتريكول هذايا دونك بور فير لا ليزون فوالا ريباراسيون نحطو هوني باه دونك تو في كل تابل سجلنا انرجسترومون دو كيلك دوني باه توا باش نشوفو اذا كان احنا عملنا ميزاجور يعني اذا انا بدلت الكود دو كليان اون برانسيب اذا بدلتو هوني يتبدل الكود في التابل فاتور خاطر موجود في السوز لكن انا تويكا باش نعمل موديفيكاسيون باغ اكزومبل هذي باش نبدلها ان اي جو في sauvegarder donc je t'ai rejeté le message d'erreur réveillé donc n'ajoute la table relation les amis je ne cochis donc les mises à jour ou la suppression باش اذا كان انا بدلت حاجه في التابل يبدا ما بيناتهم ان ريلاسيون دونك تصير اوتوماتيكمون الميزاجور دونك لازم نسجلو قلنا نسكرو لي تابل نتاعنا باش تمشي لنا اي موديفيكاسيون في الريلاسيون دونك نعاود نعملو الموديفيكاسيون كليان ميتر اجور اوكي باه ونرجع نثبت دونك نكمل نعمل هنايا اوكي باه توا باش نحلو التابل كليون باش نبدل اي حاجه دونك باش نبدل في الماتريكول كوم سي انا عندي ايرور نسجل ما فما حتى مشكل نمشي في الفواتور دونك نلقاها ولات 258 دونك الميزاجور صارت اوتوماتيكمون باهي نمشي نبدل زيدا كيف كيف في الماتريكول مثلا نرجعها 198 وبيان سور لازمني نسجل باش تصير الميزاجور دونك نمشيو في الريباراسيون نلقاو الماتريكول صارت لها ديجا ميزاجور خاطر فما هذي ليزون ما بين لي دو تابل دونك اي موديفيكاسيون باش نعملها في التابل هذي تتبدل اوتوماتيكمون في التابل فاتور كيف كيف بالنسبه لليزون ما بين فاتور اي réparation donc à quelqu'un à chaque fois on s'ajoute les informations ou tirer la mise à jour une fois on a besoin de faire quelque chose في tab في واحدة من les tables donc tirer la mise à jour et d'abord pour la création des tables on va voir dans d'autres vidéos comment manipuler ces tables.